Good afternoon, everyone. Am I audible? Yes, Yes, ma'am. Okay. Today is your first lecture for the second year. First of all, I would like to congratulate all the students for this second year, first semester. Already use. Is my screen is visible to all? no, Just a ma'am. minute. All of you are most welcome. Due to pandemic, it's not too much difficult for you from first year to second year. Now, first we will see the syllabus for second year. Okay, which subjects you are going to study in this semester? First subject is discrete mathematics. Okay, so this discrete mathematics subject is very easy and scoring. Okay, fundamentals of data structure. This subject is little bit hard, very conceptual, and due to this fundamentals of data structure subject, FDS subject, uh, you can do very great or good programming. Okay. Then object oriented programming. This is this subject is also conceptual, easy subject, and in then computer graphics subject is also there. Object oriented programming subject and computer graphics subject. These two subjects I am going to teach you for this semester. Digital electronics and logic design. This is DEL subject. This is also easy and interesting. Then humanity and social science is there, one subject. So humanity and social exam. Okay, only tutorial is there for this subject. After that, there is a object oriented programming and computer graphics lab, OOP CGL lab. In this object oriented programming and CGL laboratory, you have to perform the practicals regarding OOP and computer graphics in C++ language. Okay. Digital electronics lab, DEL lab is there also. Then business communication skills. This is also one of the practical, but no exam for this subject. There is only term work. And audit course 3 is there. You have to just upload the audit course. Now, there is only exam for object oriented programming and CGL laboratory and DEL laboratory.
Before going to start any topic, any subject, we must know about what is the syllabus for that course. Okay. So to do any competitive exam, any kind of exam preparation, we should must go through the content or course of that particular subject. So for second year engineering, you have to learn this all subject. Now, today we will start object-oriented programming subject. Object-oriented programming subject और computer graphics subjects दोनों subjects में लेने वाली हूँ. So today we will see object-oriented programming because CG PPTs are not ready. Okay. Unit 1, Fundamentals of Object-Oriented Programming. Which programming language you studied in first year? Python पढ़ा था मैम. Python? Python, ma'am. Yes ma'am. Okay. Now, for second year, there is a C++ language. Introduction to object-oriented, just a minute. Introduction to object-oriented programming. In this unit, we will learn need of object-oriented programming, fundamentals of object-oriented programming. In that, what is namespace, what is object, what is class, what is data member, methods, messages, etc. So C++ programming is also the part of this first unit. Here we will study C++ programming basic, what are the data types, what is the structure, enumerations, control structure, arrays, and strings. So first unit is a little bit lengthy because it is introduction about the C++ programming. आप में से बहुत सारे लोगों ने C लैंग्वेज और C++ लैंग्वेज स्टडी किया होगा. Object oriented programming language. So what is the need of any programming language? Object oriented is one of the programming language, but programming language allows programmer to develop software. Software develop करने के लिए programming language हम use करते हैं. There are three major families of programming language. Okay, so language families कौन से हैं? Almost you learn in first year. Machine language, assembly language, and high level language. Okay, so already what is machine language? That is zeros and ones language, or it is a binary language. Assembly language is nothing but a mnemonics type of language in which we are using add, sub, move type of words. Then high level language. High level language is what? It is English kind of language. Means this high level language easy to understand and easy to write, easy to read for any human being. Okay. This high level language is of two types, that is procedural language and object oriented programming. For any topic such as high level programming language, so always there are different categories. So before object oriented programming, there was procedural language. C is the example of procedural language,
and C++ is the example of object-oriented programming. कोई भी लैंग्वेज अभी मार्केट में इतना परफेक्ट नहीं होता है. हर लैंग्वेज मतलब हर दिन 100 से भी ज्यादा सॉफ्टवेयर्स मार्केट में आते हैं और 100 से भी ज्यादा आउटडेटेड हो जाते हैं. ओके, अभी ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज किया जाता है बिकॉज देर आर सो मेनी बेनिफिट्स, एडवांटेजेस of this OOP than procedural language. Okay. So need of object-oriented programming. Can you give me any example of procedural language other than C? Java. No, procedural language. I am asking about the procedural language. Java is object-oriented programming language. Procedural language. C is procedural language. तो उसमें कुछ डिसएडवांटेजेस थे, कुछ लिमिटेशंस थे, इसलिए फिर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इन्वेंट हुआ. Fortran, COBOL, these are the example of procedural language. Okay, so this C language is developed by Dennis Ritchie, and object oriented programming language that is C++ is developed by B. Ernest Strausser. Okay. On screen you can see there are two images: procedural oriented programming image and object oriented programming. So what is the difference between these two pictures? So procedure oriented programming is image. In this image, the picture is very messy kind of structure, but object oriented is well organized. इस इमेज में आपको वेल स्ट्रक्चर्ड बुक्स दिखाई दे रहे हैं. ओके, बट इन दिस फर्स्ट वन इमेज सब कुछ डिस्टर्ब है, सब कुछ मेसी टाइप है. ओके, सो वेल ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर इज देयर इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. तो सबको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ही अच्छा लगेगा, ये इमेज नहीं अच्छी लगेगी. ओके, need of object-oriented programming. Object-oriented programming was developed because limitations were discovered in earlier approaches of the programming. पिछले जो कोई लैंग्वेज यूज किया जाता था C या फिर प्रोसीजरल लैंग्वेज, उसमें कुछ लिमिटेशंस थे. प्रोसीजरल लैंग्वेज, इसमें क्या होता है कि प्रोसीजरल लैंग्वेज में प्रोसीजर टाइप स्ट्रक्चर रहेगा. ओके, सो इट इज टॉप टू बॉटम अप्रोच, लेकिन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो है वो बॉटम टू टॉप अप्रोच है. इसमें फंक्शंस रहेंगे प्रोसीजरल लैंग्वेज में. सो फोकस इज ऑन प्रोसीजर procedural language, but in object oriented programming focus is on object. So these are some points, POP versus object oriented programming. We will see only 2 to 3 differences. In POP, program is divided into small parts called function. Okay, so program is divided into small parts that is called as functions. And in object oriented programming, program is divided into
parts called object. So object is main thing in object oriented programming. POP does not have any access specifier, but OOP has access specifier. कौन से access specifiers हैं? Public, private, protected. So we will see what is public, what is private and protected after this slide. POP does not have any proper way for hiding data, so it is less secure. OOP provides data hiding, so provides more security. अगर security ज़्यादा है तो हम लोग उसको prefer करेंगे. So OOP have more security. What are the examples of POP? C is POP, means procedural oriented programming. VB is also POP, Fortran, Pascal, all these are POP. And what are the OOP? C++, Java, VB.NET, C#.NET. MCQ में आपको आएगा. Which is the object-oriented programming language? Option A, C++, then C, then Fortran, and then Pascal. So you have to select C++. So which is the object-oriented programming language? So you should know VB.NET is also OOP and C#.NET is also OOP. What are the benefits of object-oriented programming? Reusability, redundant code through inheritance, and code maintenance. How reusability can achieve? It means reusing some facilities rather building it again and again. So हमको कुछ कोड जो है वो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, वही कोड हम फिर से यूज कर सकते हैं. That is reusability. Redundant code through inheritance. So inheritance is one of the property or feature of C++. If a user wants a similar functionality in multiple classes, he or she can do ahead by writing common class definition for the similar functionalities. Okay, मैंने कोई अगर ये लिया है function wash, मेरे function का नाम है wash. So I will use that function to wash my जनरल लैंग्वेज में मैं बोल सकती हूँ कि वो क्लीन फंक्शन है या वॉश फंक्शन है, कोई भी मेथड है, वो मैं कार वॉश करने के लिए भी यूज कर सकती हूँ और यूटेंसिल्स वॉश करने के लिए भी यूज कर सकती हूँ. सो इनहेरिटेंस, कोड मेंटेनेंस इज ऑल्सो देयर. इट इज always easy to time saving. Code maintenance, to maintain and modify the existing code with incorporating new changes into it. Security is also there, easy troubleshooting, polymorphism, flexibility, problem solving. Why it is secure? Because there is a data hiding and abstraction mechanism. Why it is easy to troubleshoot? Because you will know where to look for. Well organized structure है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का. जैसे कि आपने देखा होगा उस इमेज में सभी बुक्स जो है रैक में अच्छे तरह से स्टोर किए हुए हैं. अगर मुझे कौन सा उस रैक में से कोई बुक चाहिए तो मैं डायरेक्टली ले सकती हूँ, बिकॉज इट इज वेल ऑर्गेनाइज्ड. वैसे कहाँ पे एरर है ये जल्दी फाइंड आउट होता है in object oriented programming. So it is easy to troubleshoot. ये polymorphism ये सब हम लोग देखने वाले आगे. C++ was developed by Bjarne Stroustrup starting in 1979. Okay. Initially its name was C with classes. C with classes. But later it was renamed as C++. It is a superset of C, or we can say C++ is extension to the C language. C language से ज़्यादा इसमें कुछ facilities हैं
इसलिए वो एक्सटेंशन है सी लैंग्वेज का. एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इट इज अ केस सेंसिटिव. तो यहाँ पे आपको कैपिटल और स्मॉल इसका अलग अलग मीनिंग है. सो कैपिटल रिजल्ट इज नॉट सेम एज this lowercase result word. So it is case sensitive. What are the features of object oriented programming? So there are 9 to 10 features of object oriented programming. ये सभी बहुत ही important है. What is object, what is class, abstraction, encapsulation, inheritance, polymorphism, overloading, exception handling. तो आपको ये लिस्ट मैंने अभी जो बताई है, आपको सब कुछ अननोन है, या फिर अगर आपने प्रोग्रामिंग किया होगा तो सब आपको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा. तो ये सब डिटेल्स में देखेंगे कि ऑब्जेक्ट क्या है, क्लास क्या है, एब्स्ट्रैक्शन क्या है. So what is object? Objects are basic unit of object oriented programming. Okay. They are instance of a class. What? They are instance of a class. क्लास का एक पार्ट है ऑब्जेक्ट. ओके. जैसे कि फ्रूट इज वन क्लास, और उसका मैंगो एक इंस्टेंस है, तो मैंगो क्या हो गया? ऑब्जेक्ट. सो इट इज अ इंस्टेंस ऑफ अ क्लास. मैंगो इज इंस्टेंस ऑफ फ्रूट क्लास. So employee is one object, and which data we can relate with this employee, that is employee number, then name, and then age, and then salary. Okay. Class. A class is collection of object of similar type. Okay. What is the definition of class? Class is collection of objects of similar type. आपको बहुत सारे ऐसे 4 ऑप्शन दिए जाएंगे, अलग अलग डेफिनेशन, और क्वेश्चन होगा व्हाट इज क्लास. So from the option you have to select this definition. A class is a collection of object of similar type. Example: mango, apple, oranges are members of class fruit. जो अभी मैंने बोला है कि ये फ्रूट क्लास एक क्लास है, और इसमें हम ये एज अ मेंबर या फिर ऑब्जेक्ट कंसिडर कर सकते हैं. क्लासेस आर यूजर डिफाइंड डेटा टाइप. मुझे अगर उसको फ्रूट नाम देना है तो मैं फ्रूट नाम दे सकती हूँ किसी भी क्लास को. अगर मुझे कुछ दूसरा नाम देना है, एम्प्लॉय, स्टूडेंट, अगर मेरा प्रोग्राम जो है वो स्टूडेंट्स के रिलेटेड है तो मैं क्लास स्टूडेंट ऐसा नाम दे सकती हूँ. स्टूडेंट 1, स्टूडेंट 2 ऐसे भी दे सकती हूँ. सो इट इज अ यूजर डिफाइंड डेटा टाइप. We will create an object mango belonging to the class fruit. So class and object. Suppose class is student, उसको कुछ प्रॉपर्टीज रहेंगे, जैसे कि नेम, एज, जेंडर. These are the properties of the class. Okay. Properties are nothing but the attributes. Okay. And what function or what behavior this student can do. Student can eat, student can drink, student can run, student can jump, done by this class student.
etc. etc. Class is a factory of object and object is an instance of class. तो क्लास क्या है? एक बड़ा ग्रुप है, बड़ा मतलब फैक्ट्री है एक, और उसके अंदर ऑब्जेक्ट्स हैं. So car is class name and Ferrari is object name. Okay, Ferrari is object and car is the class. Inheritance. It is the capability of one class to inherit properties from another class. There are 5 types of inheritance: single, multiple, multi-level, hierarchical, hybrid. So this is also in unit 2. Inheritance का definition क्या है? आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे, उसमें एक ऑप्शन होगा इट इज द कैपेबिलिटी ऑफ वन क्लास टू इनहेरिट प्रॉपर्टीज फ्रॉम अनदर क्लास. ये सपोज क्वेश्चन होगा और ऑप्शन में होंगे इनहेरिटेंस, क्लास, ऑब्जेक्ट एंड ऑल ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव, ऐसे कुछ. सो यू हैव टू सिलेक्ट इनहेरिटेंस ऑप्शन फॉर दैट. It is the capability of one class to inherit properties from another class. तो आपके प्रोग्राम में एक ही क्लास होगा ऐसा नहीं है, एक से ज्यादा क्लासेस हम यूज कर सकते हैं एक प्रोग्राम में. सो मेरा एक क्लास है स्टूडेंट और दूसरा क्लास है टीचर. ओके, मेरे प्रोग्राम में तो मैं कुछ प्रॉपर्टीज स्टूडेंट के टीचर्स में यूज कर सकती हूँ और टीचर्स के कुछ प्रॉपर्टीज जो है वो स्टूडेंट में यूज कर सकती हूँ. सो इट इज द कैपेबिलिटी ऑफ वन क्लास टू इनहेरिट प्रॉपर्टीज फ्रॉम अनदर क्लास. Inheritance is the process creating new class from existing class or classes. Inheritance is the process creating a new class from existing class or classes. This is also one of the definition of inheritance. Means you are creating new class from old class. In this process, one class acquires properties, behaviors of another class. See here one example, polygon. पॉलीगॉन ये एक बेस क्लास है, उसको हम पेरेंट क्लास भी बोल सकते हैं. लेकिन रेक्टेंगल, ट्रायंगल ये भी डिराइव्ड क्लासेस हैं बिकॉज दिस रेक्टेंगल आल्सो हैव सम प्रॉपर्टीज ऑफ पॉलीगॉन. रेक्टेंगल इज आल्सो पॉलीगॉन, ट्रायंगल इज आल्सो पॉलीगॉन. Here is one example of single level inheritance. So flower is base class and rose is derived class. So only one derived class is there. मल्टी लेवल इनहेरिटेंस में क्या होता है कि एक ही आपको बेस क्लास होगा और उसके अनेक लेवल्स होंगे. ओके, जैसे कि वर्ल्ड में इंडिया, राजस्थान, जयपुर, ये सब उसके दूसरे लेवल्स हैं. तो जयपुर जो है इसके साथ कुछ प्रॉपर्टीज इस क्लास से बिलोंग करते हैं, फिर इस क्लास से बिलोंग करते हैं. We will see it. Abstraction. Abstraction means act of representing essential features without including the background details or explanation. Means hiding something. The act of representing essential features without including the background details. Abstraction example. So what is a data abstraction? कोई भी यूजर है जो भी कार यूज करता है उसको पूरा डिटेल पता नहीं होता, हाउ दैट पर्टिकुलर इंजन वर्क्स. ओके,
everything about the engine details not known to this particular user. Okay, that details are hide from this user or hidden from this user. So process abstraction in this one, when we pass the message accelerate. So what is the accelerate procedure? Pump the fuel, mix with air, ignite, then pressure created, moves piston. All these are things which are hidden from the user. So we know only the acceleration function. Encapsulation is nothing but the data binding. Encapsulation means data bind करने का है इसमें. Encapsulation is the technique of packaging things together so as to form well-defined single unit. Capsule में कैसे बहुत सारे chemicals include रहते हैं, like that it is an encapsulation, the wrapping up of data and methods in the single unit that is called as class. ये जो lines है बहुत ही important है. The wrapping up of data and methods in single unit. What that unit is called? It called class. See the image or picture. In this picture, you can see this is the capsule. Okay, so this is the class. Some methods and some variables are inside the class. Okay, this encapsulation, insulation of the data from direct access from outside a class is called data hiding. Polymorphism. Polymorphism means the ability to take more than one form. Poly means more and morphism means form. Okay, the word divided into two words, poly and morphism. Many forms. Ability of object to behave differently in different situations. Like boy is example. So boy is acting as a passenger in bus, acting as a customer in mall, acting as a student in school. Okay, he is son for her mother. So different roles he can perform. That is polymorphism. Many forms. And message passing is the last one of the last attribute or feature. The objects communicate with one another by sending and receiving information. तो मैसेज पासिंग मतलब हम कुछ कम्युनिकेशन कर रहे हैं. कम्युनिकेशन किस में हो रहा है? ऑब्जेक्ट्स में हो रहा है. ऑब्जेक्ट्स कम्युनिकेट with one another by sending and receiving information. This is a process where an object sends data to another object. So there is a message passing between the two objects. ठीक है, हम सेकेंड ईयर में पढ़ेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सब्जेक्ट, लेकिन इसका एप्लीकेशन क्या है, कहाँ पर यूज होगा बाद में. अगर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने का है तो भी आप C++ यूज करके बना सकते हैं, जैसे कि डॉस और विंडोज और यूनिक्स के लिए भी C++ यूज किया गया है. कोई एडिटर आप लोग इन्वेंट करना चाहते हो तो C++ यूज कर सकते हैं, जैसे कि नोटपैड और वर्डपैड जो है वो एडिटर्स है, एग्जाम्पल ऑफ एडिटर, तो इसमें भी C++ यूज किया गया है. कमर्शियल एप्लीकेशन लाइक बैंक, सुपरमार्केट, जो हम शॉपिंग मॉल में जाते हैं और बिल जनरेट करते हैं, जो बिल आता है आइटम्स और उसके क्वांटिटी, उसका rate and overall total. For that kind of application also you can use C++. Then to create a database you can use C++.
For translators are like compiler, interpreter. ये जो है वो बनाने के लिए भी C++ यूज कर सकते हैं. डिवाइस ड्राइवर्स क्रिएट करने के लिए, वर्क करने के लिए C++ यूज किया जाता है. So these are the applications of C++. Okay, in next lecture we will see what is the program structure of C++, small programs, how to run that program. Hello World program is the best program for to introduce any language. तो कोई भी लैंग्वेज आपको सीखना है तो हेलो प्रोग्राम आप ये कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो. पाइथन में हाँ हेलो कैसे प्रिंट करना है, फिर सी में कैसे करना है, C++, जावा, so that you can understand what is the structure of that language. Okay. Just a minute. Yes, all of you. कैसा लग रहा है सब्जेक्ट? इंटरेस्टिंग है या बोरिंग है? इंटरेस्टिंग है जो भी है. हाँ, तो ऐसा है कि अगर आपको कोई भी जो भी चीज है अगर बोर लग रही है तो उसमें ज्यादा इंटरेस्ट लेके थोड़ा स्टडी करना है तो अच्छी लगेगी. So we'll see. I will take the attendance. Just a minute. Arman, are you there? Yes, ma'am. Akshay, sorry, Ashay. Present, ma'am. Okay. 74 students, more than above 70 students are there. 11th 12th जो होता है वो एकदम स्ट्रेस में ही जाता है कि बाद में 11th 12th के बाद हमको कौन सा फील्ड चूज करना है, कौन से कॉलेज में जाने का है, ये सब टेंशन रहता है 11th 12th में. और फिर बाद में जो कॉलेज लाइफ होता है, कॉलेज का फर्स्ट डे आप लोगों ने मिस किया, प्रोफेशनल कॉलेज का, नॉट 11th 12th. इंजीनियरिंग आपका प्रोफेशनल कॉलेज है. और फिर बाद में फ्रेशर्स पार्टी मिस की, बहुत सारा मिस हो रहा है. I will take the snapshot. Okay, thank you guys. Thank you. You can leave now. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.